Phaibi akimi along alangli pini Central Minister kevang ahut alangli Phaibi akimi along alangli rat aphan kachingki tekang amohor alangli tha jo. MP, CM, CM aphan si tong pulote, lagi sungdo ya. Hello, sir. Ri kam dukring di. Arnam. Di. Engong ni. Aphrang. Mo chingki vet na. Lasi monit atum akai chipu thekthe. Monit atum akai pu chipu thekthe. Pu thakthak akenghong ni pusita hedi. Arnam ong kedo jo. Alangli sita pini lason nangmanlo. Lasi alangli sitame live lason chemani pu chini un-e, lasi monit atum akai ning chepa-oi nangne. Yo, kosonsi nangmanlo pini ke. Kopai keme alangli. Lapuson apor madu aphan sita ketangji pulote, si langle pu thak bon atum. Thak monit akenghong ni pusita hedi. Arnam pi-ok. Arnam pi-ok pu belek dak. Thak akenghong ni amek hini sita ha. Langtha ha. Si monit akai along ning oi ta meme. Ya, lasonsi alangli akai along kopai keme tanglo. Alangli monit aphi aphrang thok toi. Lapuson alangli kopai along ketok tokok yo alangli. Rat pen chingki chethan longlo.